Kubuś Puchatek, krew i miód, właśnie święci triumfy, dlatego dzisiaj opowiem Ci o różnego rodzaju ciekawostkach związanych z tym filmem. Otóż jak do tego doszło, że możliwe było zrobienie horroru o Kubusiu Puchatku, ile kosztował, jak szybko to nakręcono i co na to Disney. Zapewne dużo osób się zastanawia, jak to jest możliwe, że Kubuś Puchatek, którego my znamy i kochamy z bajek Disneya, mógł pojawić się w horrorze. Otóż bardzo prosto. 1 stycznia 2022 roku Kubuś Puchatek, Prosiaczek, Kłapouchy i jeszcze kilka innych postaci właśnie trafiły do domeny publicznej. Okazało się, że minęła odpowiednia ilość lat od premiery tejże książki Aleksandra Milna i w tym momencie każdy, kto jak najbardziej ma ochotę, może sobie nakręcić film, napisać książkę, zrobić komiks, namalować obraz i tak dalej, i tak dalej. I umieści oczywiście w nim Kubusia Puchatka. Ale co na to Disney? Otóż Disney nie może powiedzieć nic, ponieważ postać jest w domenie publicznej i tylko jeżeli ktoś chciałby użyć podobizny Kubusia z bajek Disneya, no to wtedy jest problem. Ale jeżeli sobie na nowo wymyśleć, jak ten Kubuś ma wyglądać, jak ten prosiaczek ma być zobrazowany, no to nie ma z tym najmniejszego problemu. I tak właśnie zrobili twórcy. Otóż teoretycznie pojawia się czerwona bluzeczka, którą oczywiście znamy, Kubusia Puchatka z bajek Disneya. To nic poza tym, ten jak najbardziej nie przypomina tego niedźwiadka o bardzo małym rozumku, którego właśnie znamy z wyżej wymienionych bajek. Więc w tym momencie każdy może sobie to zrobić. I właśnie tutaj się posłużę datami. 24 maja 2022 roku poinformowano nas, że będzie coś takiego jak horror o Kubusiu Puchatku. Skoro można, to jak najbardziej. Twórcy postanowili wyłożyć masakryczne $100 000 na cały film. Tak, i nakręcono go w 10 dni. Kręcono film w lasach Essex i tutaj jest fajna sprawa. Otóż to są lasy, które Aleksander Milne, kiedy pisał Kubusia Puchatka w latach 20. XX wieku, to właśnie na nich wzorował 100-milowy las, więc jakieś tam nawiązanie pewnie jest do oryginału, do książki oryginalnej, która wyszła w 1926 bodajże roku. I film był planowany jako jednodniowa impreza, tak? Nakręcimy film, gdzieś tam pokażemy go w kilku kinach w Wielkiej Brytanii i to wszystko. No ale zainteresowało się tym kilka portali, magazyny IGN, co tam w Hollywoodzie, prowadzone przez Skrucha i kilka innych rzeczywiście ważnych periodyków. No i okazało się, że tak, publika stwierdziła, ja i ty stwierdziliśmy, my chcemy to zobaczyć. Więc twórcy pomyśleli, no dobra, no to musimy coś z tym zrobić. Robimy dokrętki, dorzucono kilka dni zdjęciowych i będzie widać dokładnie, kiedy to jest zrobione. Dorzucono trochę pieniądzurów, no w tym momencie ten budżet zamknął się $150 000 i był to strzał w dziesiątkę, bo w dniu kręcenia tej recenzji, tego materiału, film zarobił już ponad 40 razy więcej. Otóż budżet około $100 000, a na 30 marca film zarobił $4 100 000, więc łatwo sobie domyśleć, że oczywiście, że tak, to się wszystko zwróciło. Twórcy już zapowiedzieli, kręcimy kontynuację, będzie druga część, nie ma mowy, żeby taki sukces przeszedł nam wokół nosa, tym bardziej, że jak do tej pory jest to najdroższa produkcja, jaką chciałbym powiedzieć wytwórnie, ale bardziej te studio nakręciło. Film dostępny był jak do tej pory w Meksyku, w Ameryce, w tym momencie wchodzi do Europy. Nie wszędzie będzie dostępny, bo m.in. w Hongkongu stwierdzono, nie będziemy go pokazywać, gdyż dopatrzono się korelacji postaci Puchatka z generałem Xi Jinpingiem. Oczywiście partia komunistyczna, więc nie, tak nie może być. Oczywiście podobny los spotkał film Christopher Robin z 2018 roku. On również był zabanowany dokładnie z tego samego powodu. Można łatwo domyśleć się, że kilka milionów dorzuci do tego i tak, i film będzie rzeczywiście ogromnym hitem, jak wiele lat temu Blair Witch Project, też zrobiony za bardzo małe pieniądze. Kiedy był już pomysł, kiedy był już koncept, jak to zrobić, stwierdzono, ok, no to musimy zadbać, żeby to jakoś wyglądało. Maski Kubusia Puchatka, maska Prosiaczka zostały zamówione dokładnie w tej firmie, która od 1916 roku zajmuje się maskami i to oni jako pierwsi maski do Kubusia Puchatka robili wiele lat temu. Oczywiście to jeszcze nie do filmu, tylko na inne potrzeby, na różnego rodzaju inne imprezy, zabawy, do parków, rozrywki i tak dalej. Więc twórcy zaszaleli, stwierdzili, że będzie rzeczywiście fajnie. Co zabawne jest, film w tym momencie, postacie w tym momencie Kubusia Puchatka są w domenie publicznej w Ameryce, ale nie w Europie. W Europie te postacie będą dopiero w domenie publicznej od 1 stycznia 2027 roku, czyli 70 lat po śmierci Aleksandra Milne.
Zobaczymy, jak to będą mieli rozwiązane, jeżeli chodzi o dystrybucję. Mam nadzieję, że to jest wszystko ogarnięte i dokładnie dystrybutorzy wiedzą, jak to jest. Ale ponieważ film już zarobił ponad 40-krotność swojego budżetu, twórcy stwierdzili, kolejna część, kiedy będzie robiona, budżet drugiego Kubusia Puchatka będzie 5-krotnie większy niż oryginału, czyli możemy spodziewać się, że będzie on kosztował około $500,000. Może to nie jest dużo, na pewno to nie jest dużo jak na warunki Hollywood, ale jak na kino niezależne to są całkiem duże pieniądze. Również idąc tym tropem, wytwórnia stwierdziła, ok, no to my w tym momencie robimy całe uniwersum. Bo Kubuś Puchatek, bo Prosiaczek, który ma również dostać swój własny film, to nie będzie jedyne. To nie będą jedyne postacie, które w tym uniwersum się będą pojawiały. Otóż również jest zapowiedziane, ponieważ także trafiły do domeny publicznej. Bambi, tytuł roboczy filmu o Bambi, to jest Bambi The Reckoning. Również Piotruś Pan też dostanie swój film, tytuł roboczy Peter Pan's Neverland Nightmare, czyli koszmar z Nibelandii. To nie wszystko, spokojnie, to nie wszystko. Również wytwórnia stwierdziła, że w planach ma ekranizację powieści, legend o Thorze, więc można się domyślić, że może się pojawić Thor, Loki, Odyn, tylko znów pamiętaj, to nie będzie ten Thor, którego my znamy z filmów Marvela, gdzie jest Loki, Hel i tak dalej, i tak dalej. To będzie po prostu inne wyobrażenie, ponieważ Thor, no i cała reszta to jest mitologia nordycka, to bez problemu oczywiście można to używać. Jakby ktoś stwierdził, że w tym momencie, proszę bardzo, biorę sobie Zeusa, biorę sobie Herkulesa i tak dalej, i tak dalej. Pod warunkiem, że nie będą oni wyglądać tak, zgadza się, tak jak te postacie, które znamy z filmów Marvela. No to oczywiście w tym momencie sam wygląd już jest tak, prawa autorskie i dziękuję bardzo. Domyślam się, że będzie to ogromne uniwersum, no pewnie w zależności od tego, ile im pieniędzy na to będzie dostarczone, gdyż sprawdziłem, jakie książki, właściwie jakie postacie 1 stycznia 2023 roku weszły do domeny publicznej, więc jest tego dużo, bo oczywiście Sherlock Holmes. W tym momencie Sherlock Holmes Artura Conana Doyle'a już jest w domenie publicznej, więc można jak najbardziej robić. Oprócz Sherlocka również Poirot, Hercules Poirot Agaty Christie również jest w domenie publicznej. Chodzi oczywiście o książkę The Big Four. Co jeszcze mamy? Między innymi Ameryka, Franza Kafki, Steppenwolf, Gangi Nowego Jorku, Herberta Osberego i jeszcze więcej postaci. Ale to nie wszystko. Wytwórnia powiedziała, że nie będziemy się tylko i wyłącznie ograniczać do postaci, które są dostępne w domenie publicznej. W przyszłości, cały czas to samo uniwersum, planujemy robić filmy na podstawie innych rzeczy, do których prawa będziemy musieli kupić. No i w tym momencie padają dwie nazwy. Po pierwsze Teletubisie chcemy, mordercze Teletubisie. To by mogło wyglądać naprawdę świetnie, ale jeżeli będzie to wykonane tak jak ten Kubuś, no to nie wróżę przyszłości. Również chcą wojownicze żółwie ninja. Tak, czyli twór panów Eastmana i Lerda. Weźmiemy, kupimy, zrobimy horror. Jak to będzie wyglądało, czas pokaże. Druga część Kubusia Puchatka jest premiera zaplanowana jest na luty 24. Więc domyślam się, że będzie to robione bardzo szybko. No i jest kilku takich twórców, którzy bardzo szybko robią filmy, z tą jakością jest różnie. Mark Polonia, Patryk Wega i tak dalej, i tak dalej. No, mam nadzieję, że tym razem jak najbardziej wyciągną wnioski, stwierdzą, ok, rzeczywiście to wyszło tak, a nie inaczej. Oceny były słabe, bo krytycy, fani, no nie wszyscy są zadowoleni. Większość jest niezadowolona, po prostu jakościowo ten film nie powala. A póki co wszystko wygląda na to, że w przyszłym roku będziemy mieć wysyp tanich, tandetnych, na pewno tanich i robionych szybko horrorów, bo jak już mówiłem, druga część Kubusia Puchatka. 31 stycznia rozpoczynają się zdjęcia do filmu o Bambim. Domyślam się, że też nie potrwają zbyt długo. No cóż, włoska firma Mamunna Costucci i Szmal musi się zgadzać, więc jeżeli jak najbardziej wydając 100 000 zarabiasz ponad 4 miliony, no to krótko mówiąc rachunek jest prosty. W przyszłym roku do domeny publicznej trafiają szkamiki. Co się wtedy będzie działo?